Bienvenidos a los espectadores del canal de YouTube de viajeros. Este video trata sobre la cascada Athirappilly, la más famosa del sur de la India. Esta cascada se encuentra en el taluka de Chalakudy, en el distrito de Thrissur, en el estado de Kerala, al sur de la India. Desde el cruce principal de Chalakudy, se puede llegar a esta cascada recorriendo 30 kilómetros a través de plantaciones de caucho, cocoteros y palmeras, y densos bosques. Hay muchos restaurantes, hostales y complejos turísticos en el camino a la cascada. Este lugar atrae no solo a turistas indios, sino también a extranjeros. Hermosas escenas de esta cascada han aparecido en muchas películas indias estrenadas en diversas épocas. El caudal de agua es muy bajo ahora, en mayo. Será muy alto en agosto y septiembre.